On bèl bonjou pou tout moun an jòdi vandrèdi 17 févriyé 2023 la, dènyé jou a ti kozé an nou a simenn-la, simenn-la ki té ka pòté pou yonn adan sé pli piti la. É chak vandrèdi nou kay pli lwen pou alé pli lwen. Mé chak jou osi nou ka priyé avan kè nou koumansé ouvè pawòl-la. Nou ka priyé, Papa. Papa, mèsi anpil pou tout dékatman-la a lèson-la pandan simenn-la, pou tou sa kè nou tann, pou tou sa kè nou konprann, pou tou sa kè nou mémorizé, nou fè antré adan kabèch an nou, é pou osi tout brèch kè ou pèmèt kè i fèmé, brèch a enfiltrasyon a fo lidé, fo lidé kè nou té ka fè nou, fo lidé kè lènmi-la rivé a glisé adan-y, sé fant-lasa. É jòdla ankò, ou kay ban nou on lèson pou nou pa oubliyé. Mèsi anpil déja pou sa kè ou kay aprann nou, man priyé an non a Gason a-w, sé sa menm. É avan nou ataké lèson-la, nou ka rèpran Matyé 25, vèsé 34 la, ki sé pasaj-la pou nou sa gadé an tèt an nou, ki déja rété an tèt an nou. Alòs, wa-la ké di séla ki adwèt a-y : Vini zòt, zòt kè Papa an mwen béni, érityé dè wayòm-la ki paré pou zòt, é sa dèpi kréyasyon a latè. Lè ou vwè kè Gason a nonm-la ké vin adan glwa a-y épi tout sé lanj-la, i ké sizé si twòn a glwa a-y. Tout sé nasyon-la ké sanblé douvan-y. I ké séparé sé yonn-la èvè sé lézòt-la. Sé konsa kè Kris ké fè sé disip-la on dèskripsyon a sèn a gran jou a jijman-la, alòskè i té ka twouvé-y si montangn a sé Olivyé-la. I montré yo kè désizyon a-y té ka dépann dè on sèl éléman. Lè ou vwè kè sé nasyon-la ké sanblé douvan-y, ké tini enki dé gwoup. É sa ki la pou yo chak, sé ké dapré sa kè yo té fè, oben dapré sa kè yo té néglijé dè fè parapòt a li, é sa pou sé maléré-la, é séla ki adan on soufrans. Tou sa kè nou sòti li la, sa maké adan liv a Ellen White, Jésus-Christ, sé adan paj 639 la. É nou kay li konyéla on lòt pasaj a menm liv-la, é sé adan paj 641 la, mi sa i ka di. Lè ou vwè kè zòt ka ouvè pòt a zòt pou sé manm a Kris la ki ka twouvé yo an mizè oben adan on soufrans, sé konsi zòt ka di dé zanj kè zòt pa ka vwè, kontan vwè zòt. Zòt ka préparé zòt a pwofité dè kréyati sélès ki ké la èvè zòt. Yo ka fè an sòt kè alantou a zòt tini on atmosfè sakré dè lakontantman é dè lapè. Yo ka vin épi dé pawòl pou louwanjé si lèv a yo, é adan syèl-la dé chanté ki bèl pou kouté ou ka tann. Tout aksyon dè konpasyon ki fèt si latè-la ka transfòmé an mizik an syèl-la. Sizé si twòn a-y, Papa-la ké mèt tout sé travayè-la ki pa travay pou yo menm adan sé trézò-la a pli gran valè-la kè i tini. Nou fin li Jésus-Christ, paj 641 la. Okipé dè sé maléré-la, sé on mak, kon yo ka di, dè fabrik a jistis a Bondyé adan lavi a on krétyen. Nou dwètèt montré nou plis ki rèlijyé, paskè Jòb, jennonm rich la, é Zaché, yo té rich é rèlijyé. Sé istwa yo la ka montré kè, pou méyè-la, kon nou vwè ka a Zaché é Jòb, oben kon pou pli mové la, kon nou vwè pou ka a jennonm rich la, lè ou vwè kè sé dè richès kè nou ka palé, sé lavi èspirityèl an nou la pa dwètèt gouvèné pa bénédiksyon a sé richès-la, ni pa on sanblan a rèlijyon, mé pa on vré répons a koumannman diven la ki sé dè rédé sé maléré la é séla ki an soufrans la. Pou yo chak adan sé twa nonm-la, sé èkspéryans èspirityèl a yo kè yo ka mèt douvan, é a pa séla ki an soufrans la ki ka bénéfisyé dè charité a yo. Nou pa di kè sa yo fè la pa enpòtan, ni kè sé moun-lasa kè yo fè byen la, sa pa enpòtan. Sé maké-lasa adan Bib-la ka mèt an limyè sa kè sé chak moun-lasa adan sé twa istwa-lasa, a ki nivo kè yo yé èspirityèlman, épi charité-la ki sé pwen dè référans la. Jòb konprann kè charité-la sé té jistis a Bondyé adan vi a'y. Ou pé twouvé sa dan Jòb 29, vèsé 12 jis vèsé 16. Konvèsyon a Zaché té sèten lè ou vwè i désidé dè rann tou sa kè i té pran é dè bay lanmwatyé a sé byen a'y la pou sé maléré-la. Lik 19, vèsé 1 jis vèsé 10. Kanta jennonm rich la, i trapé lokazyon dè divini on disip a Wa a sé wa-la, é pétèt dè sové lavi a'y dè dèstriksyon a Jérizalèm, apéprè 40 lanné pli ta, si sèlman i té aksèpté dè bay tou sé byen a'y lasa pou sé maléré-la. Donasyon-lasa té ka plasé'y antrè li é sali-la, Matyé 19, vèsé 16 jis vèsé 22. Malérèzman, jennonm-la twouvé kè sé byen a'y la pli enpòtan ki sila ki té ka ba'y posibilité-la dè trapé dé richès. Pou nou bout épi lèson-lasa, nou kay fè Lèspri-la travay tibwen plis ankò. Ké toujou tini dé maléré adan péyi-la, Détéwonòm 15, vèsé 11 ka di nou sa. An déwò difèt kè prédiksyon-lasa, malgré lèfèt kè i ka daté dè milyé dè lanné, ka twouvé'y malérèzman réyalizé, ki mannyè kè nou pé konprann li jòdijou? Dé ou twa moun, ben, yo sèvi karéman épi sé pawòl-lasa pou èspliké lèfèt kè yo rifizé dè rédé sé maléré-la. Ka rézoné pou di sa, ében, Bondyé di kè ké toujou tini dé maléré èvè nou. Ében, sé konsa, en, sé lavi-la, en. Poukisa rézònman-lasa i fo? Nou kay li 1 Timoté 6, vèsé 17 a 19 ki ka di nou: Pou sé moun rich la si latè-la, ba yo lòd pou yo pa tonbé adan ògèy-la, é dè pa mèt èspérans a yo adan dé richès ki pa sèten, mé adan Bondyé-la ki vivan la, ki ka ban nou tout biten an gran kantité, pou kè nou pé pwofité. Ba yo lòd dè fè sa ki byen, ka twouvé yo rich ka fè dé bon zaksyon, kè yo donan, paré a pawtajé. Yo ké tini kon trézò dé bon fondasyon pou pli ta, pou kè yo rivé atrapé lavi-la ki pa tini lafen. É wi, rimaké ola danjé-la yé. Sé fè fonsisé richès a'w la é pa èspéré an Bondyé-la ki vivan la. Poukisa sa si fasil pou séla ki tini lajan la dè apiyé yo si richès a yo, lè ou vwè kè yo sav kè alafen, tout lajan a yo pé ké pèmèt yo dè rèsté vivan? Poukisa sa enpòtan nou dwètèt fè atansyon a pa apiyé nou si ayen dòt ki si Bondyé-la ki vivan la? É mézanmi, kouté sa byen kè Jézi enspiré mwen la, konyéla la. Lè ou vwè kè ou ka koré'w si Jézi, ou pé toujou kontinyé a apiyé si pédal a lavi-la, paskè fò ou tini Jézi pou ou sa kontinyé pédalé lè ou vwè ké tini donbré é ké tini ankò. Èvè Jézi, nou sé dé kolonb byen an kous. Ou konprann kè Jézi ka pèd fil a'y lè ou vwè i tini on mésaj a fè pasé ba'w? Sé si sa kè nou ka bout pou jòdi-la é pou simenn-la. Nou ka priyé Papa Bondyé. Papa Bondyé, mèsi pou lèson-lasa ki rich menm. Pou yonn adan sé pli piti la. Pou yonn adan sé pli piti la, ka nou ka fè la? Pou yonn adan sé pli piti la, sé on gran zafè. Pou yonn adan sé pli piti la, nou pa dwètèt fè dèyè. Pou yonn adan sé pli piti la, nou dwètèt ouvè men é kè. Pou yonn adan sé pli piti la, sé vwè kilès-la ki maléré, kilès-la ki ni plis ki mal kè. Pou yonn adan sé pli piti la, nou sé ki sòt dè makè. Pou yonn adan sé pli piti la, ka nou ka fè, frè é sè? Pou yonn adan sé pli piti la, fò ou di kè i tonbé adan jaden an mwen, mwen ka viv si latè. É konyéla, an ké fè sa ki nésésè. Paskè an vé vwè syèl pasé hotè. Paskè kon mwen menm, mwen enmé sala ki an mizè. Paskè sé jis sa jistèman Bondyé di nou fè. Woté kè an wòch la pou mèt an kè an chè. Si nou pa té ankò adan dinamik-lasa, ében, kè dèmen an nou pa ka sanm ankò yè. Mèsi anpil, Papa, pou mésaj-lasa. Mwen priyé'w an non a Gason a'w. Sé sa menm.